O naaiv, ih hnoi se ndortv zuqc mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei 8 hlaax saeng-yietv. Ih zanc mv deix naaiv, ninh mbuo daaih nduov wuov, baaix gong-daqv. Naaiv ninh se mv donx hnaangx, naaiv se gong-daqv hnaangx oc. Meih mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv 12 fingx Iu-Mienh meih mbuo daaih baaix naaiv nor, meih mbuo zuqc zorng jienv mbuo Iu-Mienh. Ih zanc mv deix naaiv se yietc zungv Iu-Mienh nyei oc, meih mbuo mangc. Meih mbuo mienh muoz, haaix norm deic-bung cuotv buatc lorh nor, dongh wuov mangc buatc ninh mbuo zoux daaih maaih eix leiz nyei liuz nor, mbuo horpc zuqc yietc zungv oix zuqc jorm hnyouv zoux. Naaiv se gong-daqv hnaangx oc, baaix gong-daqv taux naaiv aqv. Mbuo longc nduov wuov gong-daqv longc zeqc buonc. Liuz ih hnoi mv buoqv naaiv ninh mbuo daaih 8 hlaax saeng-yietv ninh mbuo daaih baaix nduov wuov gong-daqv. Mangc deix mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz aac. Dinh hnoi daaih aengx maaih dinh hnoi nyei zoux mingh. Tov laengz zingh. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo baaix loh, ninh mbuo baaix. Baaix liuz dangh ninh mbuo hopv cong mingh bouh aqv. Baaix jiem, baaix nyaanh, baaix zoih, baaix fuqv, baaix loqc, baaix naamh, baaix nyouz, lo haaix, baaix jiex cong-mengh, baaix jiex nduov faam wuonh cietv mbaeqv, wuonh houc sin mbaeqv houc maengc, bun ninh mbuo doqc sou yaac duqv zieqv nzaangc yaac mengh. Zanc ninh mbuo nduov baaix kungx zuov oc, mienh muoz aac. Zanc ninh mbuo baaix cong-mengh, baaix zinh, baaix zoih, baaix buv, baaix fuqv, baaix loqc, baaix guai nyei hnyouv zoih bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei buonv-sin hoqc sou duqv, hoqc mienv sipv yaac haih. O, naaiv ninh mbuo baaix ziangx ninh wuov, naaiv nyei, dongh wuov mbuo baaix cong-mengh bieqc mbuo nyei hnyouv zaangc yiem bun mbuo hnyouv nqoi hnyouv fong zuotc hnyouv duqv loz haic nyei dongh wuov hnyouv zoih. Ninh mbuo baaix ziangx loh. Mienh muoz mangc deix mbuo naaiv ndaangc oc. Tov laengz zingh. Taux zunc daaih, taux zunc daaih tin zingh, zunc yinh zunc daaih, zuqc zunc zunc daaih, luv benx setv setv benx jih, nduov nor mbuo hoqc dorh jih nyaanh setv benx cun linh, cun linh, mv jih zunc daaih, zunc daaih, jangx haaix zunc daaih, gorngv sin, sin haaix zunc daaih zungv, haaix taaih zunc daaih guv sin, sin jangx zunc daaih, zorqv njoux sin, sin zingh, sin tong zunc daaih horv, mbuo tengx mbuo saatv setv bun mbuo yietc dauh, yie faah ziepc gorngv bun mbuo jangx sieqv duqv nanv jienv. Faah ziepc gorngv. Sieqv dorn bun nyaanh loh, bun yiem zinh. Juqv kuaaiv hnangv lorqc, faah ziepc gorngv naaic juqv kuaaiv hnangv. Zorqv bun jienv njiec wuov, nqa'haav nqaang buov wuov. Yie longc jienv. Mienh muoz mangc deix mbuo naaiv ndaangc oc. Ih zanc ninh mbuo hopv bou oc. Ninh mbuo hopv bou nyei ziangh hoc taux aqv. Dinh hnoi mv buov naaiv daaih gox gox lunx lunx, gox nyei daaih mangc daaih zuotc yaac duqv lunx nyei hoqc nzipc jienv mbuo nyei jauv-louc mingh. O, laengz zingh, laengz zingh. Se naaiv, dongh naaiv loh, cong-mengh bouh dongh naaiv, mienh muoz aac. Dongh naaiv. Wuov deix hopv nzengc mi'aqv. Maaih deix se nanv jienv jorngv haic. Nanv jienv zaanv maaih deix jorngv oc, gorngv dorngc mingh. Nanv jienv zaanv. Hopv cong-mengh bouh nyei zaanv. Eix, hopv oc. Jaa cong-mengh biuv bun mbuo hopv liuz dauh dauh bun mbuo hiuv oc. Jaa nzoih cong-mengh yiem liz guaih qauv deic bun bun mbuo hopv hnoi deic bun deic bun maa mengh maa oc. Hopv liuz benx biuv. zic bun zouv gox zic jaa bin 12 fingx dingc gox zic bun haengh zic jaa bin. Hmuangx waac zoux dingc njimv ndoh zic ziouv 12 biaux daaih, ndaengx dingc ndaengx nqei ziouv 12 fingx dingc ziouv daaih. Maaih nyiemc zeiv dengh gorngv guanh dongh mengh ceix dongh mengh dengh daaih bun dongh mengh, bun gox zic mbuoqc ziouv dingc ziouv daaih, ziouv dingc gorngv ziouv dingc ziouv. O, mangc deix mbuo naaiv ndaangc, mienh muoz aac, deix dangh daaih aengx ziux siang nyei tipv oc. Laengz zingh.